www.feyyaz.com Ti dimmi parole Vai Vai Così, bravo, bravo, perfetto Ma non sta dietro Buono, buono, perfetto Fermateli Buono, sta parlando Che sta fanno il bambino? A parte dei pechi seggi A parte, che colori Vado a volarti, piano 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 Girare verso di me Lui è il mio regista, Dario Catania Dario Catania, il tatuaggio deve riprendere Zumba Zumba, Zumba, Catania Non ce la fai